senador Ramón Retamozo avei pe omog̃uahẽva ko mba'e jerure, senador Walter Kobilanski avei senadora Lizarela Valiente, chemandu'a hese avei ha opavetéva ápe peiméva. Ko pyharevépe avy'aiterei, avy'a ikatu rehaime pende apytépe ha pohendu peñe'ẽ jave guaraníme. Ani peichahágui peje añe'ẽ vai, ani peichahágui peje hasy, peñe'ẽnte. Peñe'ẽ peipuru oakã opy otyta ha'e ha'eháicha. Pe guarani oikove hag̃ua tekotevẽ jaipuru. Ñahenduka mitãme, mitãrusukuérape, opavavévape. Ha pe jajapóramo ñande voi ñamombaretéta pe guarani rekove. Tuicha mba'e ápe peime hague rehe peẽ ha peñe'ẽ hague rehe guarani ñe'ẽme. Opavavetéva peñe'ẽ va'ekue peipuru ha pehechauka pe mborayhu peguerekóva ñane ñe'ẽ guarani rehe. Heta ára ohasa, heta ára pe guarani oiko asy. Pe ñorairõ guasu rire, pe Triple Alianza rire niko ohasa mbohapy irundy ára ha osẽva peteĩ kuatia he'ihápe queda prohibido el uso de la lengua guarani en las instituciones educativas. Pe arapykuérintema ou guarango. Pe arapykuéri oĩ umi ñande rapichakuéra oñemoñesũ va'ekue, pe arapykuéri oĩ ojejurupete va'ekue, pe arapykuéri oĩ pe ñemboyke guarani oñe'ẽvape g̃uarã. Ha péina ko árape ñaimo'ã'ỹ rehe ja'éta ikatu peichahágui péicha ñañe'ẽ ko'ápe guaraníme ha peñe'ẽ peẽ ha moõ ñaime hína, kóa ha'e hína pe amandaje, pe ñane retã amandaje, la asamblea del pueblo paraguayo ápe peẽ peiméva,